Berkenaan dengan kopi ni kopi. Kopi adalah sejenis minuman Dia ada banyak jenis, ada robusta, ada kopi, ada macam-macam jenis kopi lah Sebenarnya kopi ni memang dalamnya mengandungi kafein. Kafein bukan sesuatu yang buruk. Apa benda pun kalau kita ambil, benda tu kita ambil berpada-pada, dia banyak bagi manfaat. Kalau kita ambil keterlaluan, semua benda akan jadi masalah. Kafein, kalau you minum satu hari 1 cawan, 2 cawan kopi, tak ada masalah. Kita tengok juga proses pembuatannya. Ada proses pembuatan kopi ni digunakan gula untuk menghanguskan kopi tu. Ada yang kurang gula, ada yang banyak gula, tengoklah berapa banyak. Tetapi yang paling penting yang bekerja dalam kopi tu, yang menyebabkan kopi tu orang suka adalah disebabkan rasa. Selain daripada rasanya, dia sebabkan oleh mengandungi kafein. Kafein pula bergantung kepada jenis kopi. Ada kopi yang tinggi kafein. Kita ada kopi daripada Arab, kita ada kopi daripada Sri Lanka, kita ada kopi daripada Indonesia, kita ada kopi daripada Thailand. Dia punya spesies pun berbeza-beza. Dia ada Arabica, dia ada Robusta, dia ada macam. Dulu Dr. G mengkaji pasal kopi ni. Tapi dah lama dah tak ingat dah nama-nama dia kan. So kopi ni kandungan kafein berbeza. Ada kopi tinggi kafein, ada kopi yang rendah kafein. Kalau you bancuh sikit, sikitlah dapat kafein you. Kalau yang you bancuh tinggi, tinggilah kafein you. Kafein ni apa Kafein ni adalah sejenis bahan yang ada dalam kopi, dalam teh pun ada, dalam koko pun ada. Tetapi yang paling banyak dalam kita punya kopi, COFFEE. Jadi kafein ni dia banyak kerja dia lah. Contohnya kita ada hormon thyroid. Hormon thyroid menyebabkan jantung kita berdenyut, nafas kita laju, kita bergerak laju. Dia menenangkan. Jadi kafein ni pun sama. Kafein dia ada kerja dia dalam badan kita. Bila kita minum, sikit-sikit dia akan menyebabkan jantung kita berdenyut laju. Bila jantung berdenyut laju, kita akan dapat oksigen banyak. Jadi dia akan merangsang kita punya metabolisme rate kita akan naik. Bila metabolisme rate kita naik, maknanya apa yang kita makan cepat diproses, maka tenaga banyak dalam badan kita, maka kita akan bertenaga dan kita akan cepat kurus. Dan kafein juga dia merangsang dekat pusat otak kita, menyebabkan kita alert, kita tak ngantuk. Itu adalah antara fungsi-fungsi kafein. Maknanya kafein yang ada dalam kita punya kopi yang ada dalam kita punya air kopi kan. Okey, so kafein ni ada kebaikannya. Tapi kalau kita ambil secara berlebihan, kita boleh dapat addiction, ketagih. Sama dengan gula. Gula kalau kita ambil sikit dia bagus. Dia bagi kita tenaga, dia boleh buatkan kita boleh jalan, jantung kita boleh berdenyut sebab dia mengeluarkan tenaga. Dia ada maknanya kafein pun sama je. Dia juga boleh bagi kita tenaga. Tapi gula kalau kita ambil berlebihan, dia akan bagi kita masalah juga. Apa benda pun kalau kita ambil berlebihan, dia akan dapat masalah. Bukan saja apa benda, bukan makan, tidur pun kalau berlebihan, kita akan dapat masalah. Kalau tidur cukup-cukup, kita tak ada masalah. Sama juga you makan nasi, kalau berlebihan you akan dapat masalah. Gula kalau you ambil berlebihan pun ada masalah. Kafein pun sama. Kalau you ambil berlebihan, you akan ketagih. Efek kafein salah satunya dia akan menyebabkan kita ketagih kalau ambil berlebihan. Jadi kalau kita ambil berlebihan, kita akan dapat ketagih. Bila ketagih, kita tend to ambil lebih. Ada orang tak ambil 2 cawan, kalau setakat 2 cawan dia tak ada masalah. Tapi kalau kita ambil satu hari sampai 4, 5, 6 cawan pagi, bukan itu saja kepekatan juga. Kalau kita ambil kopi yang sangat pekat, macam kopi dekat Starbucks tu, dia sangat-sangat original. Maknanya dia sangat-sangat pure. Pure maknanya dia tak campur sangat benda lain. Kebanyakan kopi kampung tu dia letak koko dalam tu, dia letak macam-macam benda lain, beras lah supaya dia banyak. Tapi kopi dia sikit sebab kopi ni, biji kopi ni sangat mahal. Jadi kita selalu letak sikit, yang lain tu kita letak benda lain. Selalunya orang boleh letak beras, orang boleh letak juga gandum, orang boleh letak juga
koko, biji koko dalam kopi tu. So di blender sekali, jadi adalah rasa pahit-pahit tu, kafein dia sikit. Kalau yang original punya, itu macam dekat Starbucks, dekat kopi-kopi punya kedai-kedai kopi yang terkenal. Itu dia pakai kopi yang betul-betul dia ambil biji kopi tu yang tak ada campuran, di blend dia betul-betul, itu sangat pekat. Maknanya kafein dia sangat strong. Bila dia strong, kadang-kadang efek dia, kalau orang tu tak boleh, dia efek dia tinggi. Kita kena tahu ya, manusia ni berlainan genetik. Dr. Ju selalu cakap, kita tak sama genetik kita. Ada orang dia sangat-sangat sensitif pada kafein. Bila Dr. Ju buat genetik, Dr. Ju tengok ada kawan Dr. Ju sensitif kat kafein. Pasien-pasien Dr. Ju ada yang sensitif kat kafein. Bila dia minum kafein, bila minum kopi je, kafein tu bertindak malah dalam badan dia, menyebabkan janyutan jantung dia berdebar-debar teruk daripada orang lain. Kepala dia berpusing, perut dia pun sampai memual-mual. Itu maknanya dia ada alahan pada kopi. So kajian menunjukkan kalau kita ambil kopi pada tahap yang biasa, kita tak akan dapat masalah. Main jadi masalah sekarang, orang ambil kopi tambah dengan gula. Bukan gula sikit, dia letak gula banyak. Dia letak pula dengan susu. Dia letak dengan susu pekat manis. Sedap gila, Nescafe tarik dia kata. Yang jadi masalah itu bukannya kopi dia tu. Kopi dia tak jadi masalah sangat sebab kopi dia sikit je pun. Yang jadi masalah pada orang tu adalah gula dalam kopi. Especially pada yang ambil kopi 3 in 1. Kenapa kopi 3 in 1 tu tidak bagus? Bukan pasal kopi dia. Kandungan dalam 3 in 1. Pertama, dia mengandungi gula. Gula kita tahu banyak menyebabkan radang. Kedua, kopi 3 in 1 selalunya dia akan letak coffee mate ataupun creamer. Creamer, kita kena tahu bahawa creamer adalah dibuat daripada lemak lah. Selalunya dibuat daripada sama ada minyak kelapa sawit punya tu, ataupun dia pakai krim daripada yang dibuatan lah, maknanya krim buatan lah. Dan jadi krim ni sebenarnya tak bagus untuk kita ambil, bahkan banyak radang. Jadi 3 in 1 selalunya penuh dengan creamer, penuh dengan gula. Kopi dia sikit saja sebenarnya. Dan kopi tu kopi campuran, bukan kopi pure yang you makan, minum dekat di kedai-kedai kopi yang terkenal macam Starbucks lah contohnya. Bukan Dr. Ju nak cerita suruh pergi Starbucks, ini cerita contohnya lah kan. Jadi 3 in 1 sebenarnya sangat-sangat teruk untuk badan kita. Bila kita minum secara selalu, kita akan dapat banyak radang disebabkan oleh dia menggunakan trans fat tadi. Maknanya dia menggunakan lemak-lemak yang dihydrogenizkan untuk menghasilkan creamer tu. Jadi creamer tu sebenarnya penuh dengan trans fat, lemak yang tak baik, penuh dengan omega 6, dan dia akan menyebabkan kita banyak radang, menyebabkan jalur darah kita tersumbat, sakit jantung dan macam-macam lagi. Kalau dicampur dengan gula lagi lah bertambah-tambah. That's why jangan ambil 3 in 1. Walau kadang-kadang rasanya tidak berapa manis, dia letak gula sikit, tetapi creamer tu sendiri dah bagi kita masalah. So kopi kalau kita ambil secara sedikit, satu hari satu cawan, dia bagi kebaikan untuk kita, dia menenangkan kita. Tapi kalau you ambil berlebihan, you jadi tak boleh tidur, jantung you berdenyut-denyut laju, dia akan bagi masalah pada you. Apa benda pun kita kena ambil secara berpada-pada, secara sederhana, jangan berlebihan. Kita tak boleh menyalahkan kopi. Tok nenek moyang kita berpuluh tahun minum kopi, umur dia 100 tahun. Sebab kopi dia kopi pure, kopi dia tidak dicampur macam-macam, dan dia banyak bekerja. Dan makanan dia semua makanan-makanan yang sehat. Tak macam makanan kita sekarang, very ultra processed. Okay? Itu